Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yietc longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 15 caux 16 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se dongh Ziouv Yesu zunc mienv cuotv caux heuc Yaailapv nyei sieqv nangh daaih. Naaiv se yiem Lugaa da'8 zaang 26 taux 33 yiemc, aengx yiem 41 caux 42 yiemc, aengx yiem 49 taux 56 yiemc. Lugaa da'8 zaang 26 taux 33 yiemc, aengx yiem 41 taux 42 yiemc, aengx yiem 49 taux 56 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo nzaeng nzangv mingh taux Ge^laa^saa Deic, Gaa^li^li Koiv-Dorn nyei doic-ngaanc. Ninh mbuo cuotv nzangv mingh faaux mbienx wuov zanc, maaih dauh wuov norm mungv nyei mienh daaih buangh zuqc Yesu. Naaiv dauh mienh maaih mienv yiem ninh nyei sin, lauh haic maiv zuqv lui-houx yaac maiv yiem biauv, kungx yiem wuov zouv-gemh hnangv. Naaiv dauh mienh yietv buatc Yesu ninh heuc qiex hlo nyei, ziouc mbaapv njiec Yesu nyei nza'hmien nauc-nauc nyei gorngv, Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Meih daaih yie naaiv zoux haaix nyungc? Tov maiv dungx zeix yie. Ninh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Yesu hatc hieh guaiv mienv cuotv wuov dauh mienh nyei sin. Maiv gunv maaih limc ndoh jienv buoz-zaux aengx maaih mienh zuov jienv, duqv ziex nzunc mienv ciouv daaih bun ninh cuotv dangx limc aengx zunc ninh mingh wuov deic-bung-huaang. Yesu naaic ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Mbuox heuc Guanh, weic zuqc mienv camv nyei bieqc ninh nyei sin yiem. Wuov deix mienv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo ndortv ndo haic nyei kuotv. Maaih yietc domh guanh dungz yiem wuov jiex mbaiv lorz nyanc. Mienv ziouc tov Yesu bun ninh mbuo bieqc wuov guanh dungz. Yesu yaac nqoi nzuih ninh mbuo. Mienv ziouc cuotv wuov dauh mienh mingh bieqc wuov guanh dungz mi'aqv. Ziangh guanh dungz ziouc tiux njiec kamx ndortv koiv-dorn ziemx daic nzengc mi'aqv. Yungz dungz nyei mienh buatc naaiv deix sic cuotv, ninh mbuo ziouc biaux mingh zunh mbuox zingh gu'nyuoz caux zingh ga'nyiec nyei fiuv-laangz nyei mienh muangx. Mienh haiz liuz naaiv deix sic, ziouc cuotv mingh mangc, mingh taux Yesu wuov. Ninh mbuo buatc wuov dauh mienh zueiz jienv Yesu nyei zaux ga'hlen, zuqv jienv lui-houx yaac nzang daaih aqv. Ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Buatc naaiv deix sic cuotv nyei mienh gorngv bun zuangx mienh hiuv duqv zuqc mienv bieqc wuov dauh mienh hnangv haaix nor duqv longx daaih. Maaih dauh gunv wuic dorngh nyei mienh, mbuox heuc Yailatv, daaih taux. Ninh mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen njiec qaqv tov Yesu mingh ninh nyei biauv, weic zuqc ninh nyei siec-ndoqv butv baengc oix daic haic aqv. Naaiv dauh sieqv nyei hnyangx-jeiv leih maiv go 12 hnyangx. Yesu corc gorngv jienv waac wuov zanc, maaih dauh mienh yiem wuov dauh gunv wuic dorngh nyei mienh nyei biauv daaih mbuox Yailatv, Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Maiv zuqc daaih la'nyauv fin-saeng aqv oc. Mv baac Yesu haiz naaiv deix waac ninh ziouc gorngv mbuox Yailatv, Maiv dungx gamh nziex oc. Kungx oix zuqc sienx hnangv. Meih nyei sieqv ziouc longx daaih aqv. Mingh taux Yaailatv nyei biauv, Yesu maiv bun haaix dauh bieqc, kungx bun Bide, Yo^han, Yaagorpc caux wuov dauh sieqv nyei diex maac bieqc hnangv. Zuangx mienh yiem ga'nyiec mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Yesu gorngv, Maiv dungx nyiemv aqv. Ninh maiv daic. Ninh m'njormh hnangv. Zuangx mienh ziouc jatv Yesu, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv wuov dauh fu'jueiv za'gengh daic mi'aqv. Mv baac Yesu nanv jienv wuov dauh sieqv nyei buoz heuc, Sieqv aah! Jiez sin daaih maah! Wuov dauh sieqv ziouc nangh daaih, liemh zeih jiez sin daaih aqv. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo lorz ga'naaiv bun wuov dauh fu'jueiv nyanc. Sieqv nyei diex maac mbuoqc horngh haic mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Naaiv deix sic maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ziouv Yesu zoux 15 caux 16 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Dongh mienv gorngx ninh, mienv gunv jienv ninh wuov dauh nor, mbuo hiuv duqv ninh ganh se maiv hiuv duqv Ziouv Yesu, se laaix mienv gunv jienv ninh nyei maengc nyei. Dongh mienv bieqc wuov dauh mienh gorngv nyei waac se maiv zeiz ninh ganh gorngv, mv baac mienv gunv jienv ninh gorngv hnangv. Mienv ganh hiuv duqv Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yaac dongh maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Mienv yaac hiuv duqv Ziouv Yesu se dongh dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh. Taux ziangh hoc nor, ninh mbuo hiuv duqv zuqc Ziouv Yesu dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Hnangv naaiv dongh zuqc mienv gunv jienv ninh wuov dauh mienh se Ging-Sou maiv gorngv taux ninh nyei sienx fim zorc ninh nyei baengc longx. Mv baac mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu zungv hnamv haic ninh. Ziouv Yesu korv-lienh ninh. Ziouv Yesu oix zorqv ninh bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih bun ninh haih duqv njoux. Maaih Yaa'ilatv nyei sieqv nor, mbuo hiuv duqv gorngv Yaa'ilatv maaih sienx fim bangc Ziouv Yesu, maaih sienx fim hiuv duqv Ziouv Yesu haih tengx zorc ninh nyei sieqv nyei baengc longx. Maaih dauh Yaa'ilatv nyei biauv nyei mienh daaih mbuox ninh, Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Maiv dungx nyauv fin-saeng aqv. Ziouv Yesu haiz naaiv deix waac, Ziouv Yesu yaac korv-lienh Yaa'ilatv. Ziouv Yesu yaac korv-lienh ninh nyei sieqv. Ziouv Yesu yaac korv-lienh wuov deix yietc zungv mienh. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox Yaa'ilatv, Maiv dungx gamh nziex. Da'faanh meih sienx hnangv, meih nyei sieqv aengx haih duqv longx daaih. Ging-Sou maiv gorngv muonc, mv baac mbuo sienx gorngv Yaa'ilatv yietc duqv zipv fienx gorngv ninh nyei sieqv daic mi'aqv. Mv baac ninh sienx Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc, aengx bun ninh nyei sieqv longx daaih, bun ninh nyei sieqv nangh daaih. Hinc sienx fim cuotv daaih yiem Tin-Hungh nyei hnamv, yiem hnyouv zouv cuotv daaih. Maiv zeiz gorngv meih maaih sienx fim, gorngv hnangv yaac meih ei jienv zoux, gengh meih haih tengx meih. Se gorngv maaih sienx fim, gengh meih zoux hnyouv in, buatc meih nyei gorx-youz, lui-houx yaac meih maaih daaih zoux, hnaangx domh yaac meih maaih daaih nyanc, hnyouv za'gengh korv-lienh. Ging-Sou gorngv nyei, mienh maiv ei mbuo ganh hnangv. Meih maaih sienx fim, meih za'gengh zoux duqv mi'aqv fai? Se gorngv maaih sienx fim, oix zuqc ei jienv zoux, cingx daaih tengx duqv hnyouv. Maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv, gorngv cuotv daaih gengh zoux duqv nyei, naaic za'gengh sienx fim. Ging-Sou gorngv maaih sienx fim, oix zuqc ei jienv zoux, cingx daaih tengx duqv hnyouv. Maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv, gorngv cuotv daaih gengh zoux duqv nyei, naaic za'gengh sienx fim. Maiv zeiz kungx yiem nzuih gorngv hnangv, gorngv cuotv daaih gengh zoux duqv nyei, naaic za'gengh sienx fim. Ih zanc mbuo aengx daaux nqaang gorngv muonc deix taux mienv bieqc wuov dauh mienh nyei jauv. Ging-Sou ganh gorngv jienv mienv se maaih qaqv maaih lingc nyei. Mv baac mienv maiv maaih Ziouv Yesu nyei qaqv, maiv maaih Ziouv Yesu nyei lingc. Weic zuqc Ziouv Yesu zoux maanc ziouv nyei Ziouv, zoux maanc hungh nyei Hungh wuov dauh. Ging-Sou gorngv mienv gunv jienv wuov dauh mienh nyei sin. Mienv gunv jienv wuov dauh mienh za'gengh ciouv haic. Wuov dauh mienh yaac maiv oix yiem biauv. Ninh oix mingh yiem wuov zouv-gemh hnangv. Naaiv se mienv gunv jienv ninh zoux nyei sic. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, se gorngv haaix dauh butv baengc kouv nor, ninh zungv maiv maaih qaqv mingh naaiv mingh wuov, ninh zungv maiv maaih qaqv mingh wuov zouv-gemh yiem. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, da'faanh mienh longx mienh naaic maiv maaih haaix dauh oix mingh yiem wuov zouv-gemh. Cuotv liuz mbuo daic mingh, mienh dorh mbuo nyei sei mingh zangx wuov zouv-gemh nor, mbuo yaac maiv gunv haaix nyungc aqv, sueih mienh zoux. Se laaix mbuo ganh maiv maaih qaqv gunv mbuo ganh nyei daic mingh wuov norm sin. Mienv gunv jienv wuov dauh mienh, dorh ninh mingh yiem deic-bung-huaang, dorh ninh mingh yiem zouv-gemh hnangv. Zouv-gemh se maiv cing-nzengc nyei dorngx. Zouv-gemh se mienv yiem nyei dorngx. Mbuo baamh mienh nor, mbuo maiv maaih haaix dauh oix mingh yiem naaic nyungc dorngx aqv. M'nziex mbuo maaih deix oix gorngv, Ging-Sou zungv maiv gorngv taux mienv gunv jienv wuov dauh mienh mingh yiem zouv-gemh. Mv baac se gorngv mbuo zaah mangc fai mbuo beiv mangc Matv^taai da'8 zaang caux Maako da'5 zaang nor, se gorngv mienv gunv jienv wuov dauh mienh mingh yiem zouv-gemh nyei. Ging-Sou gorngv wuov dauh mienv za'gengh henv haic. Mienh gunv ninh maiv njiec. Mienh zorqv hlieqv-kou kou jienv ninh, mv baac ninh wuotv nauv nzengc, cuotv ndutv nzengc. Naaiv aengx tengx mbuo gauh bieqc hnyouv longx gorngv, mbuo baamh mienh nyei qaqv maiv maaih haaix dauh limc kou jienv mbuo, hlieqv-kou kou jienv mbuo aengx haih wuotv duqv nauv cuotv duqv ndutv. Naaiv se mienv nyei qaqv. Mienv haih wuotv duqv hlieqv-kou nauv haih cuotv duqv ndutv nyei. Mienv yiem wuov dauh mienh nyei sin yietv buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo m'daaih gamh nziex. Ninh mbuo m'daaih hiuv duqv Ziouv Yesu oix zunc ninh mbuo cuotv naaic dauh mienh nyei sin aqv. Yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx mv baac, dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc zoux zoux mbuo haaix dauh, mienv yiem jienv wuov dauh mienh nyei sin, mienv gunv jienv ninh za'gengh kouv haic. Mv baac mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Da'faanh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, da'faanh ziepc zuoqv nyei bangc Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei mienh nor, mienv maiv maaih leiz, mienv maiv haih daaih gunv mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv Yesu bun ninh nyei Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei maengc tengx mbuo haih bangc Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Mienh muoz-doic aac, doix zuqc meih maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, meih nyei mienv yaac nyauv nyei, huv nyei, maiv noic duqv sung, haaix zanc yietc zuqc mienv hoic jienv yiem nor, meih gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu, gunv bungx hnyouv bangc Ziouv Yesu, sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc oix tengx meih biaux ndutv mienv nyei buoz-ndiev, ziouc oix goux jienv meih, bun meih duqv njien-youh. Ging-Sou aengx gorngv, mienv tov Ziouv Yesu nqoi nzuih bun ninh mbuo bieqc wuov haav mbaiv wuov deix dungz. Ziouv Yesu ziouc nqoi nzuih ninh mbuo, ninh mbuo ziouc cuotv wuov dauh mienh nyei sin daaih mingh bieqc wuov guanh dungz. Wuov guanh dungz leih maiv go maaih 2000 dauh yietc zungv biu ndortv kamx zuqc wuom yiemx daic nzengc mi'aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mienv doqc nyei, mienv ciouv nyei se dongh naaiv aqv. Naaic deix mienv yiem jienv wuov dauh mienh nyei sin. Yiem Maako da'5 zaang wuov gorngv, wuov dauh mienh hoic ninh ganh, longc la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin. Zuov duqv mienv bieqc wuov deix dungz mingh, mienv yaac hoic wuov deix dungz biu ndortv ndau-kamx daic nzengc mi'aqv. Naaiv deix sic ziouc zunh buangv nzengc Gaa^laa^saa Deic. Gaa^laa^saa Mienh maiv oix Ziouv Yesu zoux naaic deix sic, ninh mbuo ziouc heuc Ziouv Yesu cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix mi'aqv. Wuov nyungc mbuo ni, mbuo yaac oix zunc Ziouv Yesu cuotv mbuo nyei hnyouv, cuotv mbuo nyei biauv, cuotv mbuo nyei jiu-baang fai? Mbuo zungv oix Ziouv Yesu yietc liuz caux mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei biauv caux yiem mbuo nyei jiu-baang hnangv. Mbuo maiv oix zunc Ziouv Yesu mingh haaix ndau. Mbuo maiv oix zunc Ziouv Yesu leih go mbuo. Mbuo zungv tov Ziouv Yesu yiem nitv fatv mbuo hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv meih hnangv haaix nor hnamv? Se gorngv maaih dauh mbuo maiv buatc jiex nyei mienh, ninh bieqc mbuo nyei laangz daaih, ninh zoux ziex nyungc longx nyei tengx mbuo nyei mienh, mv baac maaih nyungc ninh zoux daaih hoic zuqc mbuo nyei laangz, dongh zoux maiv ceng-nzengc nyei mienh. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo yaac caux jienv ninh mbuo zunc naaic dauh kuv mienh cuotv mbuo nyei laangz aqv fai? Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih mbuo maaih camv dauh nyei. Maaih deix norm nziex gorngv mbuo zunc ninh cuotv mbuo nyei laangz aqv. Mv baac nziex maaih deix gorngv, mbuo maiv zunc ninh lorqc, weic zuqc ninh benx kuv mienh, mbuo oix ninh caux mbuo yiem. Wuov nyungc zoux haaix nyungc mbuo gorngv beiv taux dongh yungz dungz wuov deix mienh zoux maiv ceng-nzengc nyei jauv. Weic zuqc ei Yiutai Mienh mangc nor, dungz se benx laih hlopv nyei saeng-kuv, dungz se benx maaih uix nyei saeng-kuv. Ei Ging-Sou gorngv nor, mienv yaac laih hlopv nyei, dungz yaac laih hlopv nyei. Mienv yaac maaih uix nyei, dungz yaac maaih uix nyei. Hnangv naaic ei Yiutai Mienh mangc nor, dungz se benx maiv ceng-nzengc nyei saeng-kuv, benx laih hlopv nyei saeng-kuv, benx maiv maaih jaax-zinh nyei saeng-kuv. Haaix dauh Yiutai Mienh yungz dungz nor se benx maiv ceng-nzengc nyei jauv aqv. Ei Ziouv Yesu nyei m'zing mangc, ei Tin-Hungh nyei m'zing mangc, duqv yietc dauh mienh goiv hnyouv za'gengh jaaix haic. Yietc dauh mienh duqv longx daaih, yietc dauh mienh duqv yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih se gauh jaaix jiex wuov deix 2000 dauh dungz. Mv baac ei Ge^laa^saa Deic nyei mienh nor, wuov deix 2000 dauh dungz se gauh jaaix jiex duqv yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih duqv zorc longx wuov dauh mienh. Ei Gaa^laa^saa Deic nyei mienh nor, ninh mbuo yaac maiv korv-lienh wuov dauh mienh. Wuov dauh mienh duqv bungx nqoi duqv longx, ninh mbuo maiv a'hneiv. Ninh mbuo kungx korv-fiqv wuov deix dungz daic nzengc, maiv duqv maaic nyaanh, se ndortv nyaanh hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Mbuo m'nziex mv zuqc mienv yiem mbuo nyei maengc, m'nziex mv zuqc mienv gunv mbuo, aapv mbuo zoux orqv zoux waaic nyei jauv. Mv baac m'nziex maaih ziex nzunc mbuo yaac zuqc mienv nyei eix yangh baamh gen nyei jauv daaih hoic mbuo, gunv mbuo, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maiv dorh Tin-Hungh, maiv dorh Ziouv Yesu an mbuo nyei nza'hmien, mbuo dorh baamh gen nyei jauv an mbuo nyei nza'hmien ndaangc nor, naaic se mbuo nyei aapv eix baamh gen nyei jauv gunv mbuo dongh naaic aqv. Se gorngv mbuo maiv oix caux jiu-baang doic yiem, maiv oix caux jiu-baang doic jiu tong, mbuo maiv oix mingh leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo maiv jorm hnyouv mingh lorz Tin-Hungh nyei jauv, mv baac mbuo jorm hnyouv mingh lorz baamh gen nyei jauv nor, naaiv mbuo daaih bun mienv nyei eix, bun baamh gen nyei jauv baeng jienv mbuo mingh yiem deic-bung-huaang, mingh yiem wuov zouv-gemh hnangv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Mbuo oix zuqc bun Ziouv Yesu zunc yiem mbuo nyei hnyouv wuov deix aapv eix guangc mingh, bun Ziouv Yesu zunc yiem mbuo nyei hnyouv wuov deix mauv ga'naaiv nyei jauv cuotv mingh, bun Ziouv Yesu zunc yiem mbuo nyei hnyouv wuov deix mauv nyaanh nyei jauv cuotv mingh, mbuo cingx daaih haih duqv njien-youh, mbuo cingx daaih haih duqv Ziouv Yesu nyei baengh orn. Tov bun bou maaih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weic gormx mbuo. Ye^le^saa gorngv mbuo, bou maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baengc gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baengc. Tov Ziouv bun bou maaih sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim gan longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih ziex duqv meih. Ziouv bun bou nyei m'zing nqoi haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh paaiv ninh baengc camv daaih gouv jienv ninh mbuo. Ninh ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh goux longx. Tov Ziouv bun yie yie mangc duqv buatc hnangv wuov dauh bou. Tin-dorngh Diex aac, maiv sic camv yaac gamh nziex baengc. Baamh gen baengc yie, yaac maaih baengc daaih haeqv jienv yie. Laaix naaic yie hnyouv namx siou leiz gox Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz, tengx yie fingx jiex daaih. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih, yaac oix mbuoqc meih cing-nzengc Ziouv. Tov nanv yie buov yaac ken yie ganh Ziouv mingh. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Aengx jiex mingh gorngv taux Yaa'ilatv nyei sieqv butv baengc daaih kouv haic. Yaa'ilatv haiz maiv lamh kaux dorngx, maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih tengx ninh nyei sieqv zorc duqv ninh nyei baengc longx. Mv baac mbuo hiuv duqv Yaa'ilatv hiuv duqv maaih nduqc dauh hnangv haih tengx ninh nyei sieqv. Wuov dauh se Ziouv Yesu hnangv. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh nduqc dauh maaih qaqv maaih lingc haih tengx Yaa'ilatv zorc duqv ninh nyei sieqv longx hnangv. Cuotv liuz Ziouv Yesu maiv maaih ganh dauh aqv. Hnangv naaic Yaa'ilatv cingx daaih maiv gunv go, Yaa'ilatv yaac mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh nyei sieqv zorc ninh nyei baengc. Mv baac dongh Yaa'ilatv caux Ziouv Yesu gorngv jienv waac nyei ziangh hoc, maaih dauh ninh nyei biauv zong mienh daaih mbuox ninh gorngv, Maiv dungx nyauv fin-saeng aqv. Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Se gorngv doic zuqc mbuo nyei nza'hmien mbuo benx Yaa'ilatv nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo sienx Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc haih zorc nyei, mv fai mbuo sienx mbuo nyei biauv zong mienh wuov dauh mbuo ziouc nzauh daaih nyiemv jienv nzuonx? Yaa'ilatv maaih nyungc zeiv longx nyei bun mbuo zuotc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Yaa'ilatv sienx Ziouv Yesu nyei waac. Yaa'ilatv maiv nzauh daaih nyiemv jienv nzuonx. Mv baac Yaa'ilatv bungx dingc hnyouv Ziouv Yesu, yaac sienx dingc Ziouv Yesu nyei waac oix tengx ninh zorc ninh nyei sieqv, bun ninh nyei sieqv nangh daaih. Ziouv Yesu ziouc caux jienv Yaa'ilatv mingh aqv, mingh taux ninh mbuo nyei biauv. Mienh camv caux jienv Yaa'ilatv nyei hmuangv doic nzauh daaih mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo maiv dungx nyiemv. Yaa'ilatv nyei sieqv maiv daic, ninh bueix m'njormh hnangv. Maaih deix mienh ziouc aengx daaux nqaang daaih jatv doqc Yesu. Ninh mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu maiv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Yaa'ilatv nyei sieqv za'gengh daic mi'aqv. Zeiz nyei, wuov deix mienh gorngv nyei waac se zien nyei. Yaa'ilatv nyei sieqv za'gengh daic mi'aqv. Mv baac wuov deix mienh maiv hiuv duqv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc haih zoux nyungc-nyungc sic, dongh baamh mienh maiv haih zoux nyei sic. Ziouv Yesu ziouc dorh deix ninh nyei sai-gorx caux jienv Yaa'ilatv mbuo i hmuangv bieqc wuov dauh sieqv nyei gen mingh, heuc wuov dauh sieqv jiez sin daaih, ninh nyei baengc yaac longx nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu ziouc heuc ninh mbuo lorz ga'naaiv bun wuov dauh sieqv nyanc. Weic zuqc Ziouv Yesu hnangv naaiv zoux se bun mbuo baamh mienh nor tengx mbuo gauh bieqc hnyouv gorngv, se gorngv daic mingh hnangv maiv zien nangh daaih nor, zungv maiv haih nyanc ga'naaiv. Se gorngv baengc maiv longx nzengc nor, yaac maiv oix nyanc ga'naaiv. Mv baac wuov dauh sieqv haih nyanc ga'naaiv yaac nyanc duqv ga'naaiv kuv. Naaiv bun cing mbuo dauh dauh mienh hiuv duqv gorngv za'gengh nangh daaih, ninh nyei baengc za'gengh longx nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv kang ni, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo nyei buonv-sin mbuo corc ziangh jienv nyei, mbuo corc haih tauv qiex nyei, mbuo maiv gaengh daic. Mv baac m'nziex mbuo nyei lingh wuonh maaih deix ziangh hoc mbuo maiv haih tauv qiex aqv, mbuo nyei lingh wuonh zungv oix daic aqv. Da'faanh mbuo nyei sienx fim mau, Mbuo haiz mv maaih hnyouv, mbuo haiz lueic maiv oix lorz Tin-Hungh nyei jauv aqv nor, haiz Tin-Hungh nyei jauv maiv maaih mueiz aqv. Mbuo doqc Ging-Sou yaac maiv maaih mueiz, baaux ceng Tin-Hungh nyei nzungh yaac maiv maaih mueiz, fin-saeng zunh doz yaac maiv guen zuqc mbuo, maiv baqv taux mbuo nyei hnyouv. Aengx maaih jiu-baang doic njaaux Ging-Sou, mbuo yaac haiz maiv maaih haaix nyungc mueiz aqv nor, naaiv bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh za'gengh oix daic aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac qiemx zuqc fingx jiez daaih, bun mbuo haih daaux nqaang mingh lorz Tin-Hungh, aengx caux Tin-Hungh zoux horpc hnyouv. Mv baac yaac maaih deix ziangh hoc mbuo nyei domh mienh wuov deix se hnamv Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh nyei, mv baac m'nziex maaih deix jiu-baang doic nyei fu'jueiv, m'nziex ninh mbuo nyei lingh wuonh zungv daic mi'aqv, hnangv Yaa'ilatv nyei sieqv daic mi'aqv nor. Hnangv naaic maiv gunv go, maiv gunv aqc, maiv gunv ndortv zinh ndortv nyaanh camv, mbuo zoux domh mienh nyei mienh yaac horpc zuqc tengx mbuo nyei fu'jueiv dorh Ziouv Yesu daaih tengx ninh mbuo, mv fai dorh ninh mbuo mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh mbuo aengx fingx daaih, bun ninh mbuo haih duqv longx daaih, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh aengx haih duqv nangh daaih. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh wuov jiu-baang, mingh leiz-baaix dorngh bun jiu-baang doic tengx njaaux mbuo nyei fu'jueiv haih nitv Tin-Hungh. Maaih deix nziex oix zuqc cuotv nyaanh camv nyei, cuotv zinh camv nyei, tengx mbuo nyei fu'jueiv mingh bieqc wuic, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yietc zungv nzutv zunv se mbuo gorngv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic aqv. Yiem lungh yiem ndau maiv maaih haaix dauh maaih qaqv maaih lingc haih hatc duqv mienv cuotv. Mv baac kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv maaih qaqv maaih lingc hingh jiex mienv, yaac maaih qaqv maaih lingc hatc mienv muangx Ziouv Yesu nyei waac. Maiv gunv mienv maiv oix, mv baac mienv oix zuqc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux. Yaac hnangv Ziouv Yesu tengx zorc Yaa'ilatv nyei sieqv bun ninh aengx nangh daaih nor, yiem lungh yiem ndau yaac maiv maaih haaix dauh maaih qaqv, maiv maaih haaix dauh maaih lingc bun daic mingh nyei mienh aengx haih duqv nangh daaih. Se kungx maaih nduqc dauh Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc tengx daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih hnangv. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv dingc gorngv Ziouv Yesu dongh zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ziouv Yesu dongh njoux sienx ninh wuov deix dauh dauh mienh, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih maiv gaengh sienx Yesu, meih haiz naaiv deix waac nor, meih maiv dungx zuov mv baac caux jienv yie mbuo sienx Ziouv Yesu aqv. Sienx daaih Ziouv Yesu ziouc oix bun meih duqv baengh orn yaac bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv sienx fim sienx wuonx meih, maiv gunv kouv wetv ziepc juov nyei baengc weic gormx yie mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem gauh longx meih zoux meih nyei Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex aac, yie gamh nziex haiz kouv witv baengc. Mienh yaac gorngv haiz kouv witv gengh hoic mienh daic camv. Ziouv haiz yie hnyouv namx cingx leiz go Tin-Hungh. Tov Ziouv buangh yie nyei zuiz tengx yie sienx wuonx meih. Tov Ziouv bun yie maiv sienx fim haih bungx hnyouv meih. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim ganh longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh, yaac gueic jiex tov bun yie fingx daaih nitv faatv meih.